tere , kes sa siia videole klikkisid , Kadli siin ja oh my god . lendasime praegu teiega mingi matsu , panime lihtsalt oh my god . kuule , ma tahan oma motikat võtta , mida sa sõidad mulle otsa , no jumal , no mida sa teed , no . no lase mul oma motikas juba võtta , no . Asshole , no tapan ära su . no ei saa kätte , no . mul ei ole kuule ka , no . Läinud juba , no nüüd on hilja , okei , jookseme , jookse . päris politsei tuleb , ei tule ka vist . okei , never mind . ei tule politseid . nii , oleme Lester poisi kodus . ja kuulame , mis ta meile nüüd räägib siis . jah . meil siin on selline probleem , et Devin või tahab , et ma tapaks ära Michaeli ja Trevori vist või mõlemad . jah , ta tahab , et ma tapaks ühe neist ära vist . I can see that. Who are the motherfuckers? Who are the motherfuckers? This angry motherfucker from the FIB, Devin Weston. Nagu neil ei ole tegelikult mingit powerit , et nagu noh , neile ohuks oled , need kolm on ikka ju tugevamad , et nemad võiksid nagu hoopis Devini maha lüüa . mis mõttes , Lester , mis asja sa ajad ? isegi Franklin arvab , et mida ta teeb . peaks nagu midagi välja mõtlema ja mitte mingi ütlema , et tapa lihtsalt Michael või Trevor . aga vot . tapku lihtsalt üks nendest ära , noh . Hainsidest või Devanitest või . jah yeah. . lihtsalt koksake need maha ära ja kuradi asi ants , noh . asi on antslas siis , noh . mina ei tea , jah . et jah , põhimõtteliselt koksame need maha ära , if I tell them both the boys are at the foundry in Myriad Heights melting it down, then maybe both of them will pay you a visit and bam, we turn it into a bust. I ain't got no better ideas. All right, I'm gonna get in touch with Michael and Trevor. You go to the foundry, get yourself set up. Okay, teeme siis nii. Lamar boy on vaja meil saada. What's up, homie? Man, things are kind of fucked up right now, dawg. It's all good, nigga. Who better to have in a fucked up situation than a fucked up fool like me? Man, that's what the fuck I wanted to hear. Hey, look, I'm coming to your crib to get your ass. I'm here. Aga no, mis selle Marri ära? Oh, hello, ma... ma ei hakka seda sõna ütlema. Mis nad ise ütlevad? Hey, look, hear me out, man. If it's too heavy for you, you can back up. No trouble. Aga jah, lähme nüüd siis. My boys, man. Võsime üles selle Trevori ja Michaeli siis. Mis see tahab siit see hoor? Kõidame üle tast, mida sa teed siin. Jaa, põmm. Põgene, vaba laps. See on su ainus võimalus. Okei. Peame nüüd minekut tegema. Vist saame kopsides lahti. Ei saanud veel, me peame passima siin. Okei, nüüd saame lahti. Devin Weston dead punk bitch. Oh my god, ma ajasin kellegi alla või. Nii, aga me peame nüüd minema sinna kollase täppi juurde.
Man, I'm just trying to make something out of myself, dawg. That don't change who my homies are, nigga. It don't change my family. Oota, mis on meil võitotan. Ha, seal on see mingi imelik koht, kus mingi tulistamiseks läheb kohe. Ma saan sellest soru, mis asja nad seal teevad praegu. Üritavad vist mingid merivederid, meid ei mahedamata, aga ma ei saanudki aru. Igal juhul Lamar peab õue jääma. Valvama seda manti. Seda kõmmutamist. Jep, when the bad dudes are coming. Enter the foundry. Ma saanudki jah nagu aru, mis asja ma siin üldse teen. Miks ma siin olen? Mis toimub siin meil? Nii, aga ma pean nüüd üles otsima Trevor ja Michaeli. Ja vaatame, mida need tüübid meil siin tahavad ja teevad. Kuski seal edasi poole nad on. Tõllardame sinna. Jaa, seal on. Jaa, muidugi nad tahavad ennast üksteist maha lasta. Need on ju ikka veel oma peale, üksteise peale vihased selle Brädi pärast, kelle nad saladuskatel ära mõtsid. Maika või seda Franklin tuleb, no kuule, no tuvikesed, kas sa saaksid nüüd nagu, ma ei tea, palun käituge elus seda tuvikesed. Nii, ma ei tea, kaklemine jätta, nagu kaitseväes seal ikka öeldakse, aga jah. Pane nüüd need relvad ära ja... Jah, tubli treba. Pane ära see. Ja hakkame nüüd pihti. Palun. On küll raske, jah. Aga sa pead olema suurem mees meil siin. No nii. Trevor läheb siis sinna. Ja sina jääd siia ja siis mina lähen ka kuhugi ära veel. Peame eraldi kohtadesse minema. Põhimõtteliselt siis ootame meie liilekesi või tuvikesi või? Ei, me ootame oma merivederi mehikesi vist või? Me vist peame neid ambushima ja need maha tapma või? Ma ei saanudki täpselt nagu aru. Oh, nad nägid meid. Jep, sõda on hakanud. Sõda hakkas pihta, peame ka mõtlema maha nüüd. Ja üks pomm sinna. Teine pomp sinna. Kolmas pomp sinna. Iskame veel ühe sinna. Michael, kas see? Nii, ja ma pean Michaeli ka siin shihtima, kes seal on see minu sõber. Seal ei toimu midagi. Seal on ka Franklin oli seal. Ah, seal on keegi vist. Ah, Trevor on ka seal tagu. Merivedri coming out of the door next to me. Ah, ma pean Trevoriga mängima. Ja me Trevori selle plaad lasti peale ja killime mõned tüübid maha meil siin. Die! Lihtsalt kõmmutame maha, aga nii põnev kõdagi lihtsalt kõmmutada nagu. Kõik tüübid maha tõmmata lihtsalt hulmalt. Iga nurga tegelikult nad tulevad, ma ei saa aru, kas neid nii palju on. Need on nii lihtne ka ära tappa, mis sest, et neid nii palju on. Hetkega on kõik kadunud. Ma ei tea, mida sa teed siin tõrgul. Panema plaad, lasest peale tagasi. Trevor saab kus surma. Saamegi kriips alla siin. Ruttu kellegi tisse peale panema. Oh, Lamar tahab, et mappi läheks. Kus ta on? Kui ma pean kõpealt nedra tapma, ma ei saa enne minna Lamari juurde. Nii, tapame need ära veel ja siis lähme. Okei, ma vist nüüd võin minna. Trevor on siin, ma pean vist õue minema siit. Ja seal ongi meie Lamar. Lamarchik.
Nii, jo siin toimikin. Okei, okay, okei, okay, okei, okay. On kõik kuulid ja asjad otsas. Pole seal ammunitionis oma käinud. Aga pole õllu, pole õllu, saame hakkama kuidagi. Meil on palju neid tegelasi, kellega mingid on. Ma ei saagi nagu aru, miks nad siin on ja mida nad siin teevad. Sellest ma ei saanud keelda, sest missioonist on. Peab kõmmutama inimesi maha nagu. Mis see, kus need tulevad ja miks neid palju on? Mingi mega hunnik punased tuleb seda. Franklin saab kohe surma mul. Ma pean ruttuma ja kellegi teise peale vahetama. Ja T-d on vaja meil. Oh my god, T-ga on midagi lahti. Okei, ma peame Michaeliga T-d minema otsima. Ta on mingid pahandustes praegu. Ta ei vasta oma raadiole enam. Okei, okay, lähme siis otsime su Trevori, kes ei üles. Mida sa teinud oled? Kus sa oled, noh? Nii, mis püssi me võtame? Granaadiga, sellega või? Paneme sellega, ma arvan, haukusin. Roosa ka veel. Roosa ka veel. Ma muutsin selle roosaks nii naljakas. Okei, see on päris hea, paneme sellega seda siin. No, kurat, Trevor, no, miks sa ei vasta oma raadiole? Kus sa oled? Mingi, ma ei tea, teismelise pubeka mured jälle või? Hormoonid mõllavad või? Pead mingit last mängima meid praegu. Miks sa ei vasta oma raadiole? Mida sa teed see? Mida sa teed siin, no? Juma. Oh jah, vahest on vaja last mängida. Pole veel laste eest välja saanud. Mis eest, et vanust juba mingi 40? Aga, oh my god, ma lasin sellega. Jah. Sellega on kindel surm ka. Jah. See ja... Kas see GTA saab siin kohe läbi ka, mul palju pole jäänud enam. Ja siis ongi single player läbi. Ja siis võibolla tulevikus oodata siis GTA Online. Ma viitsin mängida. Sõpra teeb kellega üksi vast, ma ei viitsi mängida. No näks näis, näks näis, näks näis. Aga teeme kõigepealt selle läbi. No nii, aga lähme neilisi õue appi, vaata mis siin põnevalt toimub. Kui me paegele näete sinna kuhugi. Vaatame, vist kivume natukene sinna ja... Kuhugi, ma ei tea... Sinna kuhugi. Vaata, kuidas see kaugele viskub? On ikka jõud. Aga jah, võtame neist... kuttidest lahti saada. Meil on vaja assassinateida siis kolm seda ohtliku tegelast. Meile ohtliku tegelast, kes võivad igast tähtsad asju välja lobiseda, siis meil on vaja need maha tõmmata. Vagaseks teha. Et seda näeme veel siin episoodi lõpupoole. Ja siis on suht läbi ja see single player. Nii aga... Michael poiss on natuke hädas meil siin. Natuke liiga palju kõmmutamist toimub tema poole. Ma oleks vaja Trevor või kellegi abi. Jõp, ma olen kui suurma samas. Trevor stepped in. Nii, aga paneme siis plehku sinna poole. Tema oma suure püssi välja.
Oh, Franklin on hädas vist. No üks kuul on meil alles, ma lasen sinna see võib. Slow-mo attacking, see on nii hea, mulle nii meeldib see ability. See on nii lahe, see slow-motion naise. Need hääled ka, kui ta ümgi liigub ja oh my god, ma ei saa. Nii hea. Mis kukkerpall, milleks? See on igaa, kui sa kukkerpallid, sa oled kuridi kuuliga persena. Lõpuks saame tehtud. Oli jah, päris raske, aga kuulid rinnusega, noh, ei meellu. Hey man, the way I see it, we only just begun to clean this shit up. We got a lot of old friends I think need to be re-educated. Re-educated. A lot of friends. Kolm sõpru. Et oletab, mida ma jääb meil kergelt maha tõmmata. Jab, Steve Haynes, Dave Norton ja siis see Stretch. Franklin ise. The one that think you two boys is dating? Shit, you know he bound to come back. Yep, there's that. Well, who's the guy who set up Lamar? Stretch. Ah, yeah, see Chinese guys, you. Eks neid homodeks pidasid, need on kõva maha tõmmat. Hold a fucking loose end, all right? Now, if we're gonna be men of peace and tranquility, we tie up loose ends. Man, Stretch has been a liability. Wait, see, need loose endid vaja ära kõrvaldudum. Steve Haynes. Fuck, what a mess, man. Well, let's get it cleaned up. How about you get Lester on the line? Stop calling this number. Hey, it's me, dawg. You're alive. I thought someone might have your phone. Nah, but look, I got you on speakerphone. Oh, did Mike make it? Yeah, I'm here. And the other one? See you putting the ground wheels. Uh-huh. You, just calling for a chat? No, we got some work to do. Can you get us some whereabouts? I'll do my best. Who? Steve Haynes to start. And Devin Weston's ass. And, Wei Ching. W-E-I-C-H-E-N-G. Wei Chang. Wei Chang. And Franklin's pal, Stretch. Huh, Stretch? Yeah, man, look, his real name is Harold Joseph. Okay, well... Harold Joseph. Haynes is taping a show over on Del Perro Pier. Shooting permit came up immediately. Haynes on kuskil karusselli peal meil praegu. I got a signal from Mr. Harold Joseph's phone over at the BJ Smith Recreation Center. No, I got him. Let's keep him clear of known associates. No nii, teeme siis oma otsad ära, iga üks saab ühe töö. Tao Ching's credit card just bought a magnum at the beach club in Pacific Bluffs. Okay, I'll go ask his ass about his punk ass dad. When I find Mr. Weston, I'll send the coordinates. Alright, good. No nii, esimene on meil siis see Ching. Kus ta meil on siin siin või? Siin autos või? Miks ma sellise püssi võtsin? Ei ole vist siin autos siin on ta. Ta seal taga istmel vist. Oh god, noo! Ma pean nüüd mingi järel käima neil. Järele sõitma. Ma ei tea, millises autos ta passib. Oh my god. Ja tagajäämine hakkab pihta. Ma ongi shotgun, mingi lihtsalt proovin lasta, kes on pihta talle. Oh, ma kõtta seal taga pool hoopis autos, mitte selles. Pungi motiga kõritame järgi jõuda pidi. Oh my god, peab üks auto olla jäänud. Nii. Lihtsalt pean kihutama, et järgi tagasi jõuda. Pean mingi fookuse peale, et ma tunneks auto ära. Too auto ongi või? On jää, too sama auto. Mis saa nii kaugelt ju pihta kellegile?
ma pean mingi sticky pommida see auto ära ja siis saad õhku lasta. Ei saa niimoodi. Nad sõidavad nii kiiresti ka veel. Mingi politsiak on taga ja ma võrsti. Jää. Tuum, saan lähemale. Okei, ma sticky pommin enda auto ära. Aga mul on vaja lähemale saada, ma ei saa enne. Lampi ei saa visata. Ei ulata. Mingi kõrvale sõitma, siis ma saan, aga ta on liiga aeg on praegu. See motikas. Ei läinud pihta vist, mingi parkas minema vist. Oh my god, ma olis praegu alle jäänud. See veabki la vist, aga... On vaja kihutada lähemale, ma ei saa panna, aga... Okei, ma proovin hästi kõrvale ja lähedale saada, vaata, kus õnnestub. Aga see veabki auto tuli ette praegu neil, siis nad peavad aegustama. Jaa, oh my god, see pihta! See you later, Chang! Jep. Ja läinud ta ongi. Noni, järgmine on siis... Kes meil on järgmine? Haines või? Jep, take out Stretch. Milline see neist küll on? Ma saan kõikidesse pohvalt. No kõik või? Otsas või? Escape the ballas. Ma ei tea, ma tapan nad lihtsalt kõik ära. Ma ei tea, milline see Stretch neist oli, aga... Sõita ja tulistada ei ole just väga lihtne. Keegi veel või? Stretch ain't a problem no more. Aga milline see mist oli, seda ma küll ei tea. Aga nad said nüüd kõik suud mega läheks. Jaa, Trevori kord. Asut öeldes ma ikka nautisin seda GTA-d. See oli täitsa hea mäng. Mul meeldis. Et mänguloojad on teinud hea töö. Ma tõesti tõsiselt nautisin seda seeriat. See oli täitsa hea. See oli tõsiselt hea kogemus, nagu see jääb meelde lihtsalt, see mäng, see oli jumalega. Mul on väga hea meel, et ma kõik lindis on nagu. Ükskõik, kuna ma tahan, siis ma saan seda vaadata. Nii, aga nüüd on meil vaja see maha snaipida. Ja Trevori töö on see. Austatud. Check. Yeah, it's great. Okay, fine. We're on. I'm ready. You ready? Speed. All right, let's do this, people. Väga positiivsed emotsioonid üle asja selle mänguga. Et jah, soovitan kõigile siis. No nii, aga meil on vaja nüüd see hint saada siis. On seal Ferris Wheelie peal või kuidas seda nimetatakse. Mida sa teed? Jookse nüüd. Kee sinna tooli taha kinni. No nii, aga millise peal ta on? Kuting, mul on see snaiper. Aga ma kuulen teda. Aga millise pealt? Kaameramees. Heidi, kui ma laseks kaameramees, mis siis saaks? Siis ma oleks kindlasti failed. Okei, hind tuleb kohe sealt. Ma näen! Oh my god, booyah. That snipe. Run! No nii, ja viimane ots oli siis, mis ta nimi oligi?
Devin. Devin on meil see viimane ots, keda meil on elusalt vaja. Devin! Kus sa oled? Devini pois! Ma tulin pannkooki küpsetama. Ja siis see pool on nagu punane. Tõtsa huvitav. Kus sa oled, nunnukene, kullakene, tuvikene? Mingi haidib seal karbis. Lill. Nei! Ja põmm, lähme. That sunset though, väga kena. Nii, aga lähme nüüd ja kohtume teistega siis. Rendezvous point. Nii, ja oleme siin. Nii ilus vaade. See istub see kaputi peal. No no. Nii kahe, et see mäng läbi saab, aga no. Kõik asjad saavad kunagi läbi. Oh well. Ja no, ootame järgmist sama head mängu. Kuule suits mingi musta veel? Viskab selle üldse minema. Jätta jää maha, suitsetamine on vastik. Õudne lõht tuleb seal suitsust. Oi, tere, tuvikene! My bad, homie. I pick C. Ain't that a bitch? You know, Devin, the way I see it, and hey, I'm no intelligent businessman like you, but the way I see it, there's two great evils that bedevil American capitalism, the type that you practice. Number one is outsourcing. You paid a private company to do your dirty work. Nüüd loevad tale ette kõik asja, mis ta valesti tegi. Aga jep, see on meie viimane siis lahtin ots ja siis on kõik need lahtist otsad vagaseks tehtid ja saame edasi minna oma kolme inimese elukesega. Ja rohkem kuritegudega ei tegele. Your problems the fuck out of America, huh? In this instance, when he puts it like that, it makes sense. Of course it does. Hey, Devin. Goodbye, my old friend. Thanks for all the advice. Nägemist! Nüüd lukkame auto siis vette. Kindlasti plahvatab. Nojah. Kõik siis. Vinge mäng oli ja... Ja kes vaatas selle video läbi, siis võib siia alla kirjutada mingi tervise mänge, mida veel mängima hakata. Aga jah. See oli väga hea. Mulle meeldis. Nojah. Lähme nüüd laiali ja jätan siis teid selle hea muusika saatele, mis siit võrsti tulema hakkab. Esimene laul on päris hea. Aga näeme siis järgmises minu videos. Tšauki! I know, I still hate myself. But hey, at least I know the words for it now. Yeah, but I hate you and I know the words for it. So does that mean I don't have to go to therapy? Look, man, you two motherfuckers terrify me of that middle age. I'm good. You're right to be afraid, Franklin. Yeah. Be very afraid, Franklin. Tell you one thing, T. I'm getting too old for this nonsense. No.
it's a setup, there's a bone, it's a setup, it's a setup, it's a setup.